iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan nga dona, manipod probinsya ti Bagolin, La Union. Kastoy man ti surat ni Dona. Dear Miss F, no bilang mapili yon to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilinged naklaangan itinagan nga Dona. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, ket pakaragsakak unay, numanggagakmet ti pannakaidrama to'y padas ko. Padas, ajak tupulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay. Ket patsyak nga makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Nasingpet, nagaget, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak ngamin adda aminan kenkwana ti berberukan ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadalmi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yun, honey? Nakaununag matan day tasin na ay mo? Ay, inton bigatan ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bingatan. Iso nga ipapasta ti agin niliw ita. Jerome, Hindi ka kumakayat apanawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamit lang da ito iti masakbayan ta. Kaya antibuklan tanto a pamilya. kasladyak ka ba ulan ti mayadayo kan ka? Malaksid iti dayta. Madanaganak. Ngamin, ang mga numalipatan nakton, inton addakan iti Amerika. Saan to ang mapasamak da ita, Dona Hani? Ikarik, sika lang ti babae nga yatag. Sika, kat siksikan to lang. Awan sa bali. Uray saan ka ngaminan amapan iti Amerika, honey? Ah? Please. Sana mabalin Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papati panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kag danag. Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong palam dagita akarim, Jerome. Wen. Apay, awan pa nagtalak mo tito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kit di. Hello, honey. Break time mi. Iso nga imawag ka kadagos. Kumusta kan? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Gasto
Mail iliw unayan iti nakapimpintas a girlfriend na. Ah? Mangbola ka man ako na kon Jerome. Sana bola day siya, honey. Talaga akailiw kan. Promise. Abay, sika, di mo ka di kailiw mo. Ito'y nakatatair a boyfriend mo. Ah? Feeling gwapo isutiam mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makitam. Agdua bulan pa lang nga awanak dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga itikas na, honey? Kinapudno na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Palusot.com ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga rodan, honey. Agsubli ako niti trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apayan doon na. Mulmulagatan mo lang ang dagita makan anak kadasar iti lamisaan. Kuwatatang. Awan ganas ko amangan. Mading amin tirik na. Kaslad na sa bali abir-biro kak amakan. Anya, ay. Mga no bandog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at aginana ka pailaang. Oresan ka pala asumrek iti trabaho manakaw. Siguro tatang. Madia talaga. Jak maawatan tirik na. Saan nga masikog ka anak ka? Ah, Anya. masikog ko ng bakay. Pinalpaliiw ka kadagiti napalpalabas ngal dawanak ka. Ngamjaklan at tagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kandi ka pa'y makapangpangan. Ay, kasano pa itan nga masikog ka doon na? Ay, kasano na ka pa itahan at akdaran ni Jerome ka adamo iti Amerika? Tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikatanak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka manin anak ko. Aging gaita, ni paila ka di Jerome ti pampanunutam. Pito ang bola ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Jakon makontak apulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Jakon makontak. may salati kaya tasawon tayo anak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sa nabalay. Anda kami mat ka ni Nanang Mau. Hindi na kay baybayan iti ipas ngay Mau. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan tayo dyan tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam kat ti dandanin panagpas ngay Mau. Makapadakas ka ti sangit a sangit. Ay wanam ti bagem. Iti kasta. Nasalun ato ti ipas ngay Mau. Pati kerem ti pakinaka mo anak kao. Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga rod. Pasensya ka na. No itala nga nakaawag ak. Aping ngay takala ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Amom ka di nagdanda nagak itikas taon ay ken ka. Sorry Jakon matungpal na giting karikkan ka.
Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jerome? Pasensya ka na talaga, Donna. Sorry. Ang adda na si Kuga kasabali ang babae. Ket masapol nga ikalaysak. Jerome? Sapay lang kuma, tamapakawanak, Donna. Sorry talaga. Jack ang gagara ti amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti karim. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami, Umay kantag, sukat ka pa iti t-shirt mo. wen mami. Ay na, di mo't kinunak, asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itiling at. Mika, urayan na. Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Husto na naku. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Alaagawit na na. Check pa ito tagawid mami. Ditoy tapay. Please. Agay ayam kami pa kan ni Mika. Aljon anak, saan ko maanatang kanti unom? Inton bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumay matan ni daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ang kaklasik. Mika, ni mami. Hello, Mika. Hello, auntie. Ay na, nagpintas gayam ni Mami, Aljon. Ah? Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni Dadim. Ha? Amo mami, nagsingpot ni Daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream iti kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni daddy, ma. Thank you. Wan? Wan, auntie pintas. Ni, dayjay gaya mo ni daddy. Daddy! Daddy! Mika, anak. Kunak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito balay, Jerome. Awanan niya man na, Donna. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Donna. Aging ka kadita kat di nagpayla napakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sungbatam ti saludsod ko. Anya day na. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagam ko matipod na. Pangasim. Agawit kan. Ang mga nuur-urayan na kan ti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sungbatan nak. Wan, sikat ti amana. Nagsikugak idi pinanawan nak. Aging gaan nagpukaw ka akas laasok. Itata nakalipat akon. Basta agparang kalatan akas lawan ang yaman na. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamwam asikat ti ama ni Aljon. Ha, Jerome? Adda ka di. Kung tupay ka ito. Damo pa ilang makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kan ko na. Naibagam kadikan ko na ti may papan kanyak. Saan? Ken may sa? Doon na, kaya't ko asulnitan dagiti nagkurang ang idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayo nga gina. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibunga na. Anyan tulangan ti kunaan ti asawam. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang, ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da Donna. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kaya't mo manan ti apa, ha?
Mabalin ka di. Tumalnakan, nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da Dona, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga ita ti luklukwag? Huston ko nakmet, di nakpagpungtuton, Mabel. Hoy, Jerome, no di mo kayat nga apaan ka, saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Dona? Amom ka din noon niya ti parikot ken ka. Insecure ka launay. Napalabas ang dayjay. Aging nga ita, saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pay lang adona ti ayatem. Mapanak lang ijay, gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panangipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan dayta, Mabel. Kat kasanumat tan ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kon, ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika, ngam inton madanon day tangal daw, nakaad-adun ton arason mo. Jerome, asawa nak, addan anak ta, pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo, ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pa ilang ay ti di mo maawatan. Kinapudno na, jakon amuter aramidag. Mariribu ka ng itikas to e sitwasyon. Jak amuno asino ti ununak. Ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan maysa, nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang agkita. Sapay ko ma, tadi mo ipaidam day ta kanyak. Amok day ta, Jerome. Ti daw dawatak laang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami ka ni Mika. Anya ka diti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Ha? Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin abastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod si Mangbay ka, itibiyag mi. Awan intensyon ko amang dadaal iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawag kan ka ti asawa. Saanin ang mapasamak dayta. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan nak kumamat. Ad-ado nga minan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatag ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Ita na lang ama ka din na ti amana. Ita lang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day takan kwa na? Pang-asim. Dona. Kas itinakunakon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi ko iti puso. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsin narak mi. No dilaang ni Aljon nga anak mi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, ato'y tirigalo kan ka, anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adto'y mo ti regalo ken ka. Amok a paboritom dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamat regalo kan ka, anak. Atoy, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel. Awan anyaman na, Aljon. No adda kumamat ita dito ni Mika, dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. Wen kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iti Amerika. Saan abali? Agsublinto matlaang iti umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ak unay, Jerome. Agyaman ak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumikom ka, ngam ik-ikam lata iti oras ti anak ta.
Awanan niya man na doon ha. Maragsangan anak. Ngamin kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang ititulong ni Mabel. Inbilang kumaddan kaspodpod no nga anak ko ni Aljon, Donna. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na, naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kastamatan ti pamilyak. Sapay kumatagtultuloyan ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapan na iti balay ti amana ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti den na ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagagat, amunak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Nalabit asaan nga da kayo ka ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita kat na ornosyon ti amin. Kat naragsak kayo itan kadagiti pamilya a binukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya iti nagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam Donna, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.